Ramchandraghat constituency ni bising khopjak Twihasing kamio Tipra Mothani luajimung bai kokchap panda songchajakha. O kokchap pandao manjak phaikha TTAADC ni EM Suhel Debbarma, manjak phaikha MDC tei Twihasing Panchayat ni Chairman khobwi YTF TWF ni adongrok. Kokchap pandao 2023 Bidhan Sabha chongmario kwbang vote bai kwplai khainani koklam salaikha. Abono karwibo o amchaini chukya nukhungrokno masing molni ri kutung blanket bo bakha EM Suhel Debbarma. EM ni obo hai samungno nugwi amchaini lukurok belai kheno kha bachalaijak baikha. Puilano chini koktwma thumnairokno hambai ma rwo, tini o jorao norok chwngno logi rimani bagwi. Chwng tini chini 24 Ramchandraghat Assembly Constituency ni bisingo khopjak, chini Twihasing ADC Village Committee ni bisingo khopjak chini chikonsa chini kokchap panda, o kokchap panda o chini logio tongo chini Twihasing ADC Village Committee ni borok gwnang Chairman Bila Debbarma, chini YTF ni block ni member Dhiraj Debbarma, tei chini primary ni YTF ni president chini borom gwnang Pratap Debbarma, tei TWF ni adongjwk song, tei chini okra leaders song oro tongo. Chwng tini chini bubagrani thansani khorangno pirlaiwi bubagrani je one last fight choba kwplai wngnai bai chwng joto Ramchandraghat ni lukurok tiyar wnglaijak. O jorao aboni logi logi no chini masing jorao chini tongkosong lukurok chukjaya wng tongmani bisingtwi borok tini ri kutung paimaya wng tongmani bagwi chwng tini borokno o masing jora ri kutung bo baknani bagwi chwng tubalaijak o jagao blanket rok. Hai chwng chini lukurok bai kok salaikha, joto tiyar wnglaijak bubagrani jot sampli o tongwi chwng joto Ramchandraghat pal khlai bubagrano kwplai khlai one last fight choba chwng kwplai wngnani bagwi chwng joto tiyar wnglaijak.